Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, selamat pagi, selamat Tuhan berkati dalam hari yang baru. Percubaan Kristus Yesus di padang gurun ujian ketiga dari Matius bab 4 ayat 8 sampai 11 adalah tema renungan bersama pada hari ini. Matius bab 4 1 sampai ke 11 sebagai satu perenggan yang lengkap mencatatkan peristiwa percubaan Kristus Yesus di padang gurun. Bagian ini memiliki satu kepentingan kunci dalam keseluruhan Injil Matius. Tanda kemenangan Kristus Yesus menghadapi percobaan dari iblis dan menjadikan dasar pelayanannya yang akan datang. Mari kita sama-sama merenungi makna dan apa eliminasi dari peristiwa penting ini, khusus ujian ketiga yang tercatat dalam Matius 4 ayat 8 sampai 10 dan juga akibat selepas memenang dalam percobaan apa yang berlaku, yaitu pelayanan dari malaikat. Ayat suci hari ini adalah Matius 4 8 sampai 11. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Tuhan membuka hati kami supaya kami boleh memahami, merenungi firman Tuhan. Membantu kami ada mulut yang mau diajar supaya jiwa kami ada dengaringa yang mau dididik, supaya hati diajar supaya lebih menyerupai Kristus. Ampun dosa kami yang sentiasa sombong dan tidak mau dengar ajaran Tuhan. Daripada hari ini, kami ingin diperbaharui oleh Roh Kudus melalui membaca firman Alkitab dengan fokus kepada Kristus dan memuliakan Tuhan Bapa Allah. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Marilah kita baca ayat suci pada hari ini, Matius bab 4 ayat 8 sampai ke 11. Dan iblis membawanya pula ke atas gunung yang sangat tinggi dan memperlihatkan kepadanya semua kerajaan dunia dengan kemegahannya. Maka berkatalah Yesus kepadanya, "Enyalah iblis." Sebelum ayat 10, marilah kita baca ayat 9 dulu. Dan berkata kepadanya, "Semua itu akan kuberikan kepadamu jika engkau sujud menyembah aku." Maka berkata kepada Yesus, "Enyalah iblis, sebab akan ada tertulis engkau harus menyembah Tuhan Allahmu dan hanya kepada Dia saja engkaulah berbakti." Lalu iblis meninggalkan dia dan lihatlah malaikat-malaikat datang melayaninya. Saudara-saudari, pusat idea dan tema dalam ayat 8 sampai ke 10 selepas itu 11 ada tentang pusat idea dan tema, yaitu iblis cuba mengkongda Kristus Yesus dengan kekuasaan dan kemegahan dunia, memintanya supaya menyembah iblis. Penolakan daripada Kristus Yesus dengan tegas sekali mengutip Ulangan bab 6 ayat 13, menekankan bahawa hanya Tuhan yang layak disembah dan dilayani. Kemenangan Kristus Yesus mengatasi ujian ini dan semua percobaan. Selepas itu dalam ayat 11, Yesus Kristus dilayan dan dihibur oleh malaikat. Bahagian pentutup ini menunjukkan kesediaan Tuhan dan tunggongannya kepada Kristus Yesus. Apakah kaitan dengan kita ataupun revelasi dengan kita? Gongdaan duniawi. Kekuasaan dan kekayaan sering menjadi gongdaan yang menjauhkan kita dari Tuhan. Wang sendiri tidak ada masalah. Dia adalah neutral. Tetapi apabila kita ada kaya, kuasanya tidak ada masalah sebab dia sendiri adalah neutral. Tetapi apabila kita ada kekayaan dan kekuasaan, kita tidak sedia lagi kepada Tuhan. Saudara-saudari, mungkin itu adalah cobaan yang besar. Ketungguhan dan kesediaan Yesus menegakkan kita bahawa gongdaan duniawi tidak boleh menggantikan penghormatan dan pelayanan kita kepada Tuhan. Kalau kamu kaya raya, kalau kamu ada berkuasa, tetapi Tuhan mesti menjadi Tuhan untuk jiwa kamu. Tidak bolehlah kaya dan kuasa.
Dan tidak boleh kita megah sebab kita kaya dan kuasa, tetapi kita hanya memuliakan Tuhan. Takhta dalam jiwa kita hanya Yesus Kudus mendudukinya. Bukan kuasa, bukan kaya. Kesetiaan kepada Tuhan, kita harus tetap setia kepada Tuhan dan tidak terpesona oleh kemegahan dunia. Setelah kita mengatasi percobaan, Tuhan juga akan memberikan penghiburan dan kekuatannya. Pertolongan Tuhan tidak peduli seberapa besar ujian yang kita hadapi. Pertolongan dan penghiburan Tuhan selalu bersedia. Bahasa Yunani dan bahasa Ibrani itu membantu kita lebih memahami teks ini. Kita lihat oros ataupun ahar, kata Yunani dan bahasa Ibrani, kedua-dua menunjukkan gunung. Iblis membawa Yesus ke gunung tinggi untuk menggondanya, membeli satu lokasi. Seterusnya, kerajaan dalam bahasa Yunani ialah Basileas, dengan kata Ibrani dalam makru. Keduanya menunjukkan kerajaan iblis, menunjukkan kerajaan adalah kerajaan dunia kepada Kristus Yesus. Kita lihat perkataan kemegahan. Dozan untuk perkata Yunani, tetapi Ibrani adalah kavod. Keduanya menunjukkan kemegahan. Iblis mencuba konda Yesus dengan kemegahan dunia. Bahasa Yunani untuk membelikan ialah doso. Iblis ialah eten. Ini membeli ketahui janji diberikan oleh iblis untuk memberi kerajaan dunia kepada Kristus Yesus. Dan apa yang dia minta ialah menyembah. Dia kata Yunani ialah proskinisi, menyembah, atau nista zava. Nizadava, nista zava, perkataan Ibrani ini bermakna bersama dengan proskinisi adalah untuk menunjukkan tindakan menyembah. Iblis meminta Yesus untuk menyembah. Iblis adalah satana. Dalam bahasa Ibrani adalah satan. Maknanya adalah menunjukkan iblis. Yesus mentolak percobaan iblis. Kita lihat proskinesis, perintah menyembah. Bahasa Yunani, bahasa Ibrani, des tazava. Kedua ni beritahu kita Yesus mengetekankan bahawa hanya Tuhan yang layak disembah, bukan iblis. Latriusi is melayang atau tabod, ada melayani Ibrani. Kedua-dua perkataan tindakan melayani, Yesus menekan bahawa hanya Tuhan yang layak dilayani. Seterusnya, afiising atau bahasa Ibrani azan, mentinggalkan. Keduanya menunjukkan mentinggalkan iblis, halnya mentinggalkan Yesus. Bahasa Yunani angeloid, ada bahasa Ibrani malaikim. Kedua menunjukkan malaikat, menunjukkan bahawa malaikat itu Tuhan yang hantar utus untuk melayani dan menghibur Yesus yang sudah lapar. Seperti dalam kata ayat kedua, bab keempat Injil Matius. Dikai konon dalam bahasa Ibrani syarat. Dikanom ataupun syarat. Maknanya menunjukkan tindakan melayani. Malaikat terus melayani Yesus, menunjukkan perlindungan dan perhatian Tuhan. Tindakan iblis. Bentuk sekarang yang digunakan para lambanoi, naik. Para lambanai itu menunjukkan bentuk sekarang, menunjukkan tindakan yang terus menunjuk bahawa iblis terus-menerus menggoda Yesus. Dia ada kali pertama, kedua, ketiga, dia meneruskan dia punya percubaan. Saya percaya hari ini iblis juga terus-menerus untuk menggoda kita. Dia lihat di kinising. Bentuk sekarang menunjukkan tindak iblis yang menunjukkan kerajaan dunia. Apan, bentuk rampau menunjukkan tantangan langsung dari iblis kepada Yesus. Dozo. Bentuk masa depan menunjukkan janji iblis yang untuk membelikan kerajaan duniawi kepada Yesus. Apakah respon Yesus?
Perkebunan yang digunakan adalah delegate bentuk sekarang menunjukkan tangkapan Yesus yang terus-menerus. Gigi letai bentuk sempurna mentekankan otoritasi dan keabdian arkitek. Prosekunesis bentuk imperatif menunjukkan perintah yang mutlak untuk menyembah Tuhan. Lam triusis bentuk imperatif menunjukkan perintah yang mutlak untuk melayani Tuhan. Tanda bahasa akhirnya percobaan. Bentuk sekarang yang digunakan afi ising menunjukkan tindakan ditinggalkan oleh iblis. Prosetong bentuk lampau menunjukkan kedatangan al-malaikat. Dienkonon dong bentuk imperfect menunjukkan pelayanan yang terus-menerus oleh malaikat. Maknanya melalui struktur tanda bahasa yang kita dapat ketahui percubaan malaikat datang untuk melayani dan menghibur Yesus menunjukkan kekuatan dan perlindungan Tuhan. Saudara-saudari dalam suci ini apa yang kita boleh belajar? Kita belajar kegunaan iblis. Iblis mencuba menggoda Yesus dengan menunjukkan kerajaan dunia dan mengkemahang mereka. Sebab meminta Yesus untuk menyembah iblis. Jadi mata kita akan ditunjuk oleh iblis sentiasa. Kemegahan, kebanggaan, hati kita akan disentuh untuk kemegahan, untuk kekayaan dan kekuasaan. Sebab setiap orang lihat perasaan dan lihat untuk diri sendiri dimegahkan. Tetapi respon Yesus mengikuti Ulangan bab 6 ayat 13 untuk mentolak perjumpaan ini sebab hanya Tuhan yang layak disembah dan dilayani. Sebab kalau kamu mendapat ini, dia punya syarat ialah kamu mesti melayani dan mensembah iblis. Maka kita lihat penjelasan yang dikasihi dari commentary in the Wesleyan tradition yang menunjukkan di sini. Jadi saudara-saudari lihat sendiri, John Wesley not on the New Testament, semua kerajaan all the kingdom of the world dalam sebuah tampilan ilustrasi. Jika engkau menyembah aku, if thou will fall down and worship me. Di sini iblis menjelaskan dia punya identiti dan juga dia punya hasrat. Tetapi Yesus itu menjawab salah ini menggunakan namanya sesuatu yang belum pernah dilakukan sebelum ini. Saudara-saudari, catatan ini diambil dari John Wesley, Wesleyan Knox on the New Testament. Seterusnya berusia lang iblis. Ialah iblis, dihang Satan, bukan pergi ke belakangku, yaitu ke tempatmu. Seterusnya seperti yang dikatakan kepada Petrus dalam situasi yang sama, sekali berbeza ketika Petrus mengucapkan kata-kata yang tidak sesuai. Dia mengungkap bab 6 ayat 13. Saudara-saudari, apa yang berlaku selepas itu? Pelayanan malaikat, angels came and waited for him. Mereka menyediakan makanan sedang merayakan kemenangan Kristus Yesus. Saudara-saudari, kita lihat penjelasan dari Lodge Elhan, di mana kita lihat percuma ketiga mentawang kepada Yesus semua kerajaan dunia dan kemahan mereka. Ini memberikan Yesus tujuan menjadi Mesaya dan harus membayar harga menjadi hamba yang menderita. Agar percubaan, agar semua kerajaan dunia adalah sujud menyembah iblis. Mengira kepada kondaan ini akan membuat Yesus tidak lebih baik daripada Israel ketika mereka jatuh ke dalam penyembahan berhala. Kita lihat dalam sejarah Israel, mereka menjadi merosot sebab mereka tidak menyembah Tuhan. Dan juga dalam Mazmur kata, kalau menyembah Tuhan yang palsu, apa yang kamu dapat ialah sangat dukacita. Saudara-saudari, penjelasan ini daripada Lodge L. Hans terhadap perhatian firman Tuhan dalam Wesleyan One Volume Commentary edited by Canning J. Colling dan Robert W. Wall, Nashville Abingdon Press 2020 in the page of 50, dalam muka surat 565. Jadi seterusnya dalam penjelasan Lodge dalam sumber yang sama, dia kata sebagai anak Allah yang sejati, Yesus mengusir iblis dengan menggunakan kata-kata firman Tuhan. Penyembahan dan pelayanan hanya milik Tuhan dan hanya kepada Tuhan, iaitu Ulangan bab 6 ayat ke-13. Maka iblis, dia mengikuti Mazmur 91 ayat 10-11 untuk mendukung upayanya mengusir peranan Allah.
Kemenangan Yesus sebagai jawapan pertama, kepada Yesus, Yesus menolak guna iblis dengan menerangkan urapan dengan benar. Saudara-saudari, satu kali lagi, kita lihat Kristus Yesus sudah berjaya, sudah memenangi godaan daripada iblis. Prinsip menghadapi percobaan. Bahkan ini tidak hanya menunjukkan bagaimana Yesus menghadapi percobaan, tetapi juga memberikan prinsip dan cara menghadapi percobaan kepada kita. Bergantung kepada Roh Kudus. Dan bergantung kepada Roh Kudus, kita dapat mengatasi percobaan. Mengenal firman Tuhan adalah kunci untuk menghadapi percobaan. Seperti yang ditunjukkan oleh Yesus, setiap kali ujian satu, ujian dua, ujian ketiga, dia semua menggunakan firman Tuhan sebab dia kenal firman Tuhan dan tahu pakai dengan sebaik yang boleh. Saudara-saudara, kita lihat tegung dalam iman. Dengan tegur dalam iman, kita tahu Tuhan akan uh, tidak setia, dia akan setia, dia akan sentiasa kasih kita. Kita hanya perlu iman dalam Tuhan, dia dapat mengatasi semua percobaan. Pengalaman Yesus mengingatkan kita bahawa bahkan dalam percobaan dan kesulitan, penghiburan dan dukungan Tuhan selalu ada. Seperti khusus Yesus juga mengalami pelayanan dari malaikat selepas Yesus menang dalam semua ujian dalam percobaan di gunung di dalam padang gurun. Seperti Yesus, kita juga dapat mengalami kemenangan atas percobaan dengan mengendalikan kekuatan Tuhan. Dan dalam ujian ketiga dia di bawah gunung atas, dia juga berjaya dalam pemenangan. Pertumbuhan rohani, menghadapi dan mengatasi percobaan dapat menjadi sarana pertumbuhan rohani dalam pertumbuhan kita. Saya pernah diajar, ada satu pepatah dari Martin Luther, dia kata 3 faktor membentuk seorang pastor yang baik. Yang pertama ialah renungan, yang kedua ialah berdoa, yang ketiga ialah percobaan. Saudara-saudari, percobaan ada dia punya manfaat. Sebagai refleksi peribadi pada akhirnya, identiti percobaan. Apakah percobaan terbesar yang anda hadapi pada saat ini? Mari kita berenung bersama. Mungkin adalah wang, mungkin adalah perhubungan lelaki perempuan yang tidak sihat, mungkin ada percobaan kuasa untuk kamu ambil kuasa tetapi tidak mengikut firman Tuhan. Strategi menghadapi, bagaimana anda dapat menerapkan persiapan prinsip-prinsip yang digunakan Yesus dalam menghadapi percobaan anda sendiri. Kamu perlu merenung firman Tuhan. Bagaimana Tuhan Yesus menjadi contoh untuk kita. Seberapa sering anda menggunakan firman Tuhan sebagai senjata melawan percobaan. Perlengkapan yang kita perlu sebagai seorang Kristian dalam Efesus 4 juga. 6 juga. Firman Tuhan adalah peran untuk kita, adalah pisau ataupun yang boleh kita memenang semua kerja. Tunggungan komuniti, bagaimana komuniti iman anda dapat mentunggung anda dalam menghadapi percobaan. Saudara-saudari, semoga Tuhan memberkati kamu. Dalam komuniti Kristian, kita boleh mentunggung satu sama lain. Asalnya dalam ajaran Alkitab juga pemerhatian daripada John Wesley, kita memerlukan satu komuniti Kristian yang saling bantah memandang dan tolong-menolong untuk menjalan dalam perjalanan rohani. Semoga Tuhan memberkati kamu. Marilah kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami memerlukanmu dalam semua percobaan. Kami tahu kami ada kehak, ada kelemahan. Tapi bantulah kami memandang kepada Tuhan Yesus. Untuk memandang kepada Tuhan Bapa Allah. Dan dengan kerja Roh Kudus, kita diperkuatkan. Kami perlu mendekati Tuhan lebih. Lebih banyak masa dalam doa. Lebih memahami firman-Mu dan melaksanakan sesuatu dengan mengikut dan taat kepada firman. Bantulah kami, ampunlah dosa kami yang sentiasa tidak ikut Tuhan, tapi dari sekarang kami ingin ikut Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan kita jumpa lagi.